Borneo'nun yağmur ormanları 1 milyon türe ev sahipliği yapıyor. En büyüklerinden en tuhaflarına, en tuhaflarından en güzellerine ve barışçıl türlerden ölümcül olanlara kadar. Bilim insanları koruma altına alınacak bölgelerden oluşan dev bir ağ kurulmasını öneriyor. Borneo'nun kalbi olarak adlandırdıkları projenin önemli parçalarından bir tanesi de Imbak adındaki bu Sapa Kanyon. Bu devasa koridor diğer doğal parkları birbirine bağlıyor. Keşif gezisi için ekip burada kamp kurdu. Amaçları bu bölgeyi sonsuza dek korumak amacıyla önce buradaki hayvanları bulup tayin etmek. Keşif gezisinin ilk aşamasını geride bıraktılar. Ancak Imbak'ta kalış süreleri bir haftaya düştüğünde olabildiğince çok tür bulmak için üzerlerindeki baskı artıyor. Bugün araştırmaları tamamlamak üzere ekibe 2 uzman daha katılıyor.